Thủy ba. Kalino. Yam fazal la maleda. Nasidi. Kay suset da. Aswai fault ang tawang salo ba ni Jingkai? Oh, kange. Yam fazare ne nangdi. Yu bang odi yam le mi mong ne ba. Ha, au khai wi to. Yeng mad yam faze. Nasi se aigi punsida yamna maru oiba numit amakhak ni Jingkai. Yu ngawa mi na bo maru oiba thawai nuai tabe numit ka leibro. Yu ngaw di thawai nuai te ngaktani. Atrane da. Chume. Yu ngawa mi na ngangbo wabu kanana taningani. Adubo ngasi se aina yamna nuksijaba thoibido mahagi lohongba numitne. Aroiba oina mahabu amuktang ningduna mahana lakkadaba lambido aduda mahabu ngairubane. Poloiga selaga lakpado yamna fase. Mahagi saktam ubu fangjabase ai yamna nungaye. Momo no'oga chatkibado yamna fazai Jingkai. Thoi ba. Nang ngaw ro bo. Nupi bu matom tara habni da. Man ta de nang nupi amata leitra ba ba. Kana da bada nasa so no thaba. Sana lebak chawi. Kai giwari no. Nakhut ta thilo. Itaw gi dong mateng pang. Taw no phar di ne. Nupi ngaktan. Ha bada ne chat ja kadoi ni ta. Jingkai. Chume nupi matomda natiya malem sida. Adu thamoida takiba nungsibasidi hongba khak yaroi Jingkai. Ai mabu yam nungsiye. Ngasi aroiba oina ubagira khangde. Mabu yamna fajaye. Ai ngasidi tasengna ware. Ai yam ware Jingkai. Ai hingningdre. Aina hogi hinglibase ahak thoklibro. Ai hingningdre. Ai mahabu yamna nungsiye Jingkai.